Bon, Dir Dammen an Hären, léif Frënn vun der Natur, wäert Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot, wäert Frënn aus der Ëmweltkommissioun an aus dem Natur an Ëmweltberäich, jo, mir hunn eis hei zesummefonnt op engem ganz flotten Eck, dee vun de Leit och ganz gutt besicht ass. A mir hunn et derwäert fonnt, fir eng Kéier eis hei ze rassembléieren, fir zwee, dräi Wuert iwwert déi Projeten, déi hei d'Gemeng zesumme mat SICONA mécht, wou ech ganz frou sinn, och hir de President vu SICONA Südwest, den Här Georges Lies an den Här Fränk Suver hei begréissen ze kënnen, fir iwwert dee Projet hei e puer Wuert ze soen. Wéi déi Biller hei veranschaulichen an erummer, misste mer eigentlech haut iwwer 23 verschidde Weieren oder Maren oder Dëmpelen oder oder Pullen schwätzen, déi hei zu Schëffleng realiséiert ginn. An ech mengen, dovunnen ass e ganz groussen Deel vun der SICONA gemeet ginn. Ech mengen, mir hunn och e flotten Dag erausgesicht. Ech hunn haut matkritt, oder Dir och vläicht, dass haut den internationalen Dag vum Déiereschutz ass. An den Déiereschutz, mengen ech, dat soll sech net nëmme limitéieren op déi Hausdéieren, déi mer hunn, oder op déi Notzdéieren, déi mer hunn, mee Déiereschutz heescht och dofir suergen, dass déi Déieren, déi an der Natur liewen, dass déi protegéiert sinn an dass déi zu hirem kommen. Ech mengen, ech brauch näischt Neits ze soen, wann ech drop insistéieren oder drop hiweisen, dass eis Gemeng Schëffleng schonn iwwer all déi lescht Joren de kommunalen Naturschutz ëmmer eng grouss Wichtegkeet ginn huet. Zesumme mat de Bierger, zesumme mat eisen Ëmweltorganisatiounen, mengen ech, ass um Schëfflenger Terrain ganz vill gelaf. A wa mer hei vis-à-vis kucken, ech mengen eise Leuchttuermprojet, fir deemools den Earnergy Award Präis ze kréien, d'Naturschutzgebiet am Brill, déi schwätzt fir sech. Mir hunn deemools, obschonn et vill kritesch Stëmme gi sinn, d'Renaturéierung vun der Uelzecht hu mer, hu mer gemeet. An haut weist sech, jo, dat Naturschutzgebitt do an enger Form, wou d'Leit och gären dohinner spadséiere ginn. Mir hunn och eng Rei vu Spadséierweeër do ugeluecht, fir dass een duerch de Brill selwer kann trëppelen an och dann d'Déiere kann entspriechend schützen. Ech mengen, et ass e wichtegen Akzent gewiescht an et ass och de Pilier gewiescht vun all eisen Aktivitéiten, déi mer gemeet hunn, sou nom Motto, Naturschutz, dat ass kee Luxus, mee dat ass eng Noutwendegkeet aus villen Hinsichten. A wann ech drun denken, dass mer mam Syndicat d'initiative leschte Samschden eng Aktioun lancéiert hunn oder déi vun hinnen ugestouss ginn ass, fir en hallwen Hektar Bësch blo ze molen oder zumindest Beem dovunner, fir einfach drop hinzeweisen, wivill natierleche Raum mer eigentlech brauchen, fir den CO2, dee mer selwer produzéieren, ze verschaffen an d'Leit ze motivéieren, driwwer nozedenken, wéi wäertvoll eis Natur ass. Da kann een och do eisem Syndicat d'initiative nëmmen félicitéieren an ech gesinn och hir Presidentin Simon ass haut hei a si kann déi Remerciementen an déi Gratulatiounen gären eng Kéier mathuelen. Mir sinn natierlech net alleng, wa mer iwwer aktiven Naturschutz schwätzen. Mir hunn sécherlech eis Veräiner, déi do ganz aktiv dranner sinn, mee mir hunn awer, mengen ech, mam Naturschutzsyndikat Sicona e ganz wichtege Partner, e gudde Partner un eiser Säit, deen do eng ganz wäertvoll Stäip ass. E Partner, deen zënter 30 Joer aktiv ass an ech mengen och dëst Joer den 30 järegen Dasein zumindest beim Südouest feiert an an deem aneren Deel, do sinn et 20 Joer. Also Happy Birthday vun dëser Plaz aus dann och nach. Jo, wéi d'Musek an d'Konscht ass d'Léift zur Natur eng gemeinsam Sprooch, hunn ech iergendwou gelies, fir déi mer eis alleguer zesummen asetzen an engagéiere sollen. Ech mengen, et ass genee dat, wat hei an haut geschitt, an dat maachen och schonn eis Aktivitéiten, déi mer ronderëm, jo, d'Biotopverbesserung lancéieren, wéi eben och allegueren déi Aktivitéiten, déi mer als Gemeng ëmmer erëm maachen, fir Hecken ze planzen, fir Beem ze planzen. Et gëtt heiansdo belächelt, dass dat gemeet gëtt, mee et sinn awer immens noutwendeg a wichteg Initiativen, well se och dozou ureegen, fir driwwer nozedenken, wann da mol heiansdo Leit sech am Bësch e bëssen onqualifizéiert behuelen, fir ze soen, Majo, d'Natur ass eppes, wat mer wierklech brauchen. Ech hu gesot, mir hunn eng ganz gutt an eng jorelaang Kollaboratioun mam Syndikat Sicona gefouert. Mir hu vill Projete realiséiert, Biotopen, déi protegéiert gi sinn, Biotopen, déi nei belieft gi sinn, déi de Kanner d'Méiglechkeet ginn, d'Natur aneschters z'erliewen. Bon, mir hunn och, mir sinn och fläisseg dobäi ëmmer dem Sicona seng accessoire Aktivitéiten, ob dat Flyere sinn, dorëmmer ze verdeelen a mir sinn och soss mam Sicona op ganz ville Weeër ënnerwee ze schaffen. All Joers gëtt eis e Joresplang zougestallt, dee vum Schäfferot respektiv vum Gemengerot valoriséiert gëtt, wat zesumme soll gemeet ginn. A mir sinn och frou, dass de Sicona dat dat mécht. Dat hëlt eis eng ganz Rei vun administrativen Aarbechten ewech, well den, déi ganz administrativ Demarchen an déi Prozeduren, déi do lafen, do ass et esou, dass de Sicona wierklech richteg Hand mat upäkt. D'Subside ginn ugefrot an d'Gemeng kritt dann am Fong geholl nëmmen dat ze budgetiséieren, wat se reell an déi Projeten dann ze investéieren huet, afgesinn dovunner, dass de Manpower och net vun der Gemeng muss kommen, mee dass deen och iwwert de Sicona dann organiséiert gëtt. Ech wëll och net vergiessen, fir Merci och der Sicona ze soen am Beräich vun eisem Schoulrestaurant, wou se och aktiv sinn an dofir suergen a mat kontrolléieren, dass eis Kanner do eng flott an eng gesond Moolzechten op den Dësch gestallt kréien. An ech menge mär kennen de Sicona och, ech weess net, ob d'Madamm hei ass, ganz ville Partnerschaften, déi mer an eise para a périscolairen Aktivitéite maachen. Bon, et ass eng Kollaboratioun, déi wichteg ass a si passt genau wéi d'Fauscht op d'A bei all eisen Initiativen, déi mer do maachen, fir eben och als Naturpaktgemeng zertifizéiert, qualifizéiert ze ginn. Mir hunn do scho villes gemeet. Mir hunn elo d'Méiglechkeet awer eis als Naturpaktgemeng ze zertifizéieren ze loossen an do mengen ech sinn esou Projeten wéi deen heien ganz, ganz wäertvoll. Den Naturpakt ass fir eis souwisou e Projet mat enger grousser Envergure, well mir wëllen eis gären zertifizéiere loossen, well mer villes gemeet hunn. Dat ass dann och e Mérite an e Merci un déi Leit, déi an deene vergaangene Joren do vill, villes un d'Rulle bruecht hunn. An ech wëll soen, mir wëllen och dowéinster zertifizéiert ginn, well mer déi éischt urban Gemeng waren, déi als European Energy Award Gemeng a Gold ausgezeechent ginn ass. Zweemol si mer, eng Kéier si mer schonn zréckzertifizéiert ginn a mir sinn elo umgaange mat den Demarchen, dass mer eng drëtte Kéier kënnen zertifizéiert ginn. An esou wéi de Guy Spanier a seng Leit mer gesot hunn, gesäit et net esou schlecht aus, dass mer den, dass mer Ufank November kéinten op Ravensburg fueren, fir déi Zertifizéierung dann entgéint ze huelen. Bon, mir schaffen dodrun a mir stellen eis dësem Defi a mir soen der déi Sicona a villen anere Merci fir déi all Aktioun an all Hëllef, déi mer, déi mer do gemeet hunn. Mir befannen eis haut an den Hedinger Strachen, wou et eng Rei Mare schonn, scho ginn. Vläicht stellt deen een oder aner sech d'Fro, Firwat ginn et do 3 oder 4 Maren, déi schonn, schonn do sinn? Et huet jo déi aner Säit souwisou d'Renaturéierung vun der, vun der Uelzecht, wat jo dann e grouse Pull ass, deen heiansdo souguer ganz grouss ass, jee nodeem wann d'Iwwerschwemmunge spillen. Mee ech mengen, do sinn aner Leit hei méi qualifizéiert, fir do ze soen, wat dat fir eng Bewandtnis huet, well net all Maach ass ee Maach. Och déi Drëpp, déi ee kann drénken, eng Maardrëpp, schmaacht vun, vu jee nodeem vun Apel a vu vu Regioun hier e bëssen aneschters an huet domadden eppes aneschters ze dinn. Egal wéi, mir wëllen hei am Sënn vun der Biodiversitéit schaffen. Mir wëllen jo déi Fauna a Flora protegéieren, déi protegéiert muss ginn, an do mécht een ni genuch. A mir maachen dat, mengen ech, zur Freed vun der Natur, mee och zur Freed vun de Leit, wann ech einfach kucken, wivill Leit och dësen Eck als en Trëppelwee ugesinn, ob se elo dann mat de Kanner heihinner kommen, mat engem Hond heihinner spadséiere ginn an dann versichen d'Schéinheete vun der Natur eben ze genéissen. Kuck déif an d'Natur an da kanns de villes erkennen an du kanns villes besser verstoen. Dat huet den Albert Einstein eng Kéier gesot. An ech menge mir sollen eis bewosst sinn, datt mir net de Meeschter vun der Natur sinn, mee datt mir just en Deel vun der Natur sinn an datt mer alles sollen dru maachen, wéi mer dat haut maachen, d'Natur ze protegéieren an ze qualifizéieren am Sënn, wéi mer dat haut maachen. Merci fir d'Nolauschteren an ech géif da ganz gären d'Wuert un den Här Georges Liesch weiderginn, de President vum SICONA, an uschléissend giff eis den Här Fränk Sowa dann och e bëssen d'Feinheeten oder d'Detailer vun deem, wat hei leeft, nach erklären. Villmools Merci. Majo, villmools Merci, Här Buergermeeschter an Ärem Schäfferot. Léif Leit alleguerten, emol Merci, dass Der heihinner komm sidd op deem sonnegen Dag. Wéi Der dat fäerdeg bruet hutt, muss mer nach klären, fir dat ze programméieren, fir eng Ouverture oder eng Inauguratioun ze maache bei esou flottem Wieder. Ech mengen, et ass scho villes gesot ginn iwwer d'Wichtegkeet vum Naturschutz. Mir als SICONA sinn natierlech nëmme esou gutt, wéi d'Gemenge kënne sinn. Dat heescht, mir sinn au détriment vun de Gemengen. An ech muss soen, hei zu Schëffleng ass wierklech eng exemplaresch Zesummenaarbecht mat dëser Gemeng op villen Ebenen, déi ganz aktiv ass an ëmmer erëm nei Projeten eragëtt. An nëmmen dann, wann nei Projeten eragi sinn a wann d'Gemeng och bereet ass, Suen an de Budget ze setzen, fir déi Projeten ze realiséieren, kënne mir als SICONA dann eigentlech och mat eise Leit op den Terrain kommen an dann och d'Demarchë maachen, déi administrativ Demarchen natierlech, awer och dann iergendwann ufänke mam Bagger ze kommen, d'Konzepter auszeschaffen, wéi esou e Maart muss ugeluecht ginn a wéi en da sollt ausgesinn. Dat heescht, et ass en Hand an Hand an et geet nëmmen esou. Op där aner Säit brauche mer natierlech och de Stat, well deen ass jo dann zoustänneg, fir déi Subsiden dann och prett ze stellen an dann och erëm eng Kéier zréckféissen ze loossen. Et ass also wierklech en Zesummespill vu villen Acteuren, wou d'Gemeng als éischt emol muss bereet si fir matzemaachen. Dann brauch een de SICONA oder een aneren eventuell, fir d'Ëmsetzung ze maachen. Mir maachen dat als SICONA, mengen ech awer, ouni mir elo ze vill mech net ze luewen, well ech misst eis Leit luewen am Fong, maachen dat awer relativ gutt. An da brauch een natierlech de Stat, deen och bereet ass, d'Konterfinanzéierung ze maachen. Alles dat ass wichteg, fir esou Terraine wéi dat heiten hinzekréien. Mir hunn eng ganz Partie Gemengen, de Sicona wiisst nach ëmmer, souwuel de Sicona Sud-Ouest wéi de Sicona Centre. Mir wuessen, mir hunn ëmmer nach nei Gemengen, déi interesséiert sinn, bei eis bäizekommen. Dat weist jo emol, dass zumindest bei de Leit d'Meenung herrscht, dass de Sicona eng gutt Aarbecht mécht, eng wäertvoll Aarbecht mécht, nohalteg Aarbecht mécht. A wa mer dann esou Projete wéi hei kënne mat op déi nei Gemengen huelen a weisen, wat mer dann zum Beispill hei zu Schëffleng gemaach hunn, da sinn déi Leit och dann iwwerzeegt, dass dat effektiv sënnvoll a gutt Projete sinn. Alles dat kléngt immens positiv. Ech ginn awer dann net midd, ëmmer bei Inauguratioune, bei, wann ech d'Geleegenheet hunn, e puer Wuert däerfen ze soen, och ze soen, dass dat alles awer net duergeet. Och wa mer hei stinn an dat immens flott fannen an och an aner Gemengen, wat mer ëmsetzen, immens flott fannen, sou si mer nach ëmmer, nach ëmmer am Biergof. Mir sinn nach laang net emol ënnen ukomm, dass mer kënnte soen, mir hätten de Fall vun Insektestierwe, vun Aartestierwen, den Aarteschwund, sief dat esouwuel bei den Déiere wéi bei der Fauna a Flora, hätte mer gestoppt. Nee, mir sinn nach ëmmer am fräie Fall. Dat muss een nach ëmmer soen. Alles, wat mer maachen, hëlleft, mee d'Vitesse de croisière ass nach ëmmer ganz héich. A wa mer et zu Lëtzebuerg net fäerdeg bréngen, do wierklech nach vill méi grouss Schëppen unzeleeën, dann wäerte mer dat och net kënne stoppen. Heiansdo kommen dann gutt Noriichten, déi maachen eis dann, a mech och besonnesch dann, frou. An eisem Ciconia News berichte mer nach doriwwer, dass emol déi eng oder aner Aart erëm eng Kéier do ass, déi schonn säit laangem dann zu Lëtzebuerg verschwonn ass. Oft sinn et kleng Aarten, déi mer erëmkrouen. Mir schwätzen do net vum Wollef oder vu esou spektakulären Aarten, mir schwätzen dann éischter vun enger Zort Blumm, vun enger Zort Insekten, déi erëm eng Kéier zu Lëtzebuerg ass, oder engem Villchen, dee vläicht emol erëm eng Kéier do ass. Mee dat sinn dann, jo, esou kleng Bonbonen, wéi een huet. A muss een awer dann direkt hannendrun erëm nodenken, dass ee seet, dass dat eigentlech, jo, ëmmer déi Drëps op de waarme Steen ass. Mee trotzdeem, alles wat mer maachen, ass extrem wichteg. Dofir e ganz grouse Merci un d'Gemeng Schëffleng, déi hei wierklech säit jorelaang ëmmer all Projet matgemaach huet. An Dir hutt et ugeschwat, och Projete wéi den Natur genéissen, wou mer jo probéieren, eng Synergie ze fannen tëschent de Landwirtschaftsbetriber, déi op hiren Terrainen natierlech mussen aktiv kënne schaffen an hir Sue kënnen do verdéngen, a wou mer den Naturschutz mat erabréngen an de Baueren awer dann dowéinst, well se vläicht dann eventuell e bësse manner produzéieren, e Garant bidden, fir hir Produkter lasszeginn an zu engem anstännege Präis lasszeginn. An do brauche mer dann erëm eng Kéier d'Gemenge mat de Maisons Relaisen, déi soen, ma mir kafen déi dote Saachen an a mir ginn eise Kanner lokal produzéiert Saachen ze iessen an déi och nach nohalteg op de Felder produzéiert goufen an och nach dann dozou bäidroen, d'Biodiversitéit op deene Flächen erëm eng Kéier ze erhéijen. Dat ass erëm eng Kéier en Hand-an-Hand-Schaffen an erëm eng Kéier brauch een d'Gemengen, déi da soen, ma dat do ass e Projet, dee mécht Sënn, mir si prett do matzemaachen. De Cahier de charges, dee mer opgestallt hunn, ass net ouni an dat wëssen Är Leit an de Maisons Relaisen och an dat ass och gutt esou, well wa mer, an och déi wou kachen, an awer gesi mer awer an all Gemeng wou mer et maachen, am Ufank muss een de Kach natierlech emol soen, wat ee wëlles huet, muss een en iwwerzeegen, mee wa se bis dra sinn, soen se awer alleguerten, dass et awer genial ass, wat se kënne fäerdeg brénge mat deene Produkter, déi se da lokal kréien an de Kach dann och seet, et mécht awer Freed, mat Saachen ze schaffen, déi net schonn esou konfektionéiert sinn, industriell, an datt een erëm eng Kéier frësch Wueren huet, déi aus dem, aus dem Feld moies gepléckt goufen an dann direkt kënne verschafft ginn. Dat heescht, et ass e Gewënn fir jiddwereen. Et brauch Zäit, mee dofir si mer jo do, dofir sinn eis Buergermeeschtere mat hirem Schäfferot do, fir op der lokaler Ebene d'Leit ze iwwerzeegen. Dofir si mir als Sicona do, fir d'Fachkompetenz mat eranzebréngen, wann déi gefrot gëtt. A mir brauchen dat alleguerten. Voilà, e positive Message awer fir opzehalen, net dass Der elo traureg heem gitt. Ech halen, ech muss dee Message awer ëmmer lassginn, well ech et einfach immens wichteg fannen, dass mer net noloossen. Dass net, dass ee mengt. Elo hu mer hei e flotte Projet gemaach, oder mir hunn hei deen 23 Weieren. Elo kënnt Dir soen, Ma jo, mä d'Gemeng Schëffleng kéint jo elo soen, elo geet et awer duer, elo hale mer emol op domadder. Nee, ech sinn awer frou, dass d'Gemeng Schëffleng ganz sécher dat net wäert maachen an och d'nächst Joren ëmmer erëm wäert mat kreativen Iddie kommen, fir ze soen, hei hu mer nach eppes, do kënne mer nach eppes maachen a wäert dann erëm do dobäi sinn. Mir brauchen dat. Mir brauchen dat wierklech, den Drock op eis Fläche wéi déi heiten, dat ass jo eng Oas hei matten an engem Industriegebitt, ech si selwer vun Déifferdeng, kennen also hei den Drock op d'Terrainen an den Drock op de Logement. Mir hunn iwwerall Problemer, wou soen, den Terrain ass extrem wichteg, sief dat am Logement, sief dat wann een eng Schoul baut, sief dat wann eng Strooss muss gebaut ginn, sief dat, wéi Der elo gesot hutt, vun engem Fussballsterrain. Den Drock op d'Gemengen, de Responsabelen ass enorm grouss fir op Lännereien. An ëmsou méi muss ee jo dann Respekt hunn an Äre Courage fir ze soen, dat heite bleift elo esou wéi et hei ass an dat heiten ass eng super Zone de tampon zu deem wonnerbare Gebitt wat mer hei niewendrun hu vun der Renaturéierung vun der Uelzecht. Dat verdingt Respekt an dat muss och no bausse kommunizéiert ginn. Dat ass awer net einfach, dat ass kee gewonnenen, dat ass net, datt een dat einfach esou mécht. Deen Drock, deen ass jo dann net fort, deen Drock wiisst ëmmer nëmmen weider. Mir mussen do Léisunge fannen. A mir mussen et fäerdeg bréngen, net ee géint dat anert auszespillen. Et huet kee Wäert, fir an der Politik an och iwwerall de Logementsproblem géint den Naturschutzproblem auszespillen. Do verléieren just allebéid. Mir mussen et fäerdeg bréngen, déi zwou Saache beieneen ze bréngen, Synergien ze schafen, do wou et ëmmerhin geet. An dat heiten ass ee Beispill, wou een dann nieft engem Gebitt, wou vill Leit wunnen, hei esou e Réckzuchsgebitt huet, wou d'Leit kënnen heihinner kommen. A wann een hei steet, da seet een net, dass een am Süden ass, am déifsten Industriegeland. Ëmmer Leit, wann ech begéinen aus dem Norden, da soen, oh de Süden, dat ass knaschteg, dat ass, oh dat ass esou. Sot ech, na du kenns de Süden net. Ech kann der 100 Plazen am Süde weisen, wou s de an 5 Minutten net méi weess, dass de am Süde stees, mee dass de matten an der Natur bass, wéi hei. Et steet een hei matten an der Natur a ronderëm ass Industrie, et ass, gëtt hei vill gebaut, et ass vill Verkéier an awer sti mer hei matten, matten am Grings. Voilà, ech hu genuch geschwat. Villmools Merci Gemeng. Schëffleng fir deen heite super Projet an ech si frou fir déi nächst Projete mat Iech kënnen zesummen ze maachen als SICONA, well nëmme mat Iech zesumme kënne mer déi heite Projete maachen a mir hunn nach Loscht a vill Ideeën. Wann Dir nach de Budget hutt, dann da gi mer eens an da kënne mer eis nach op villen flotten Ouverturë wéi déi heiten zréckbegréinen. Da giff ech d'Wuert ganz gären un de Fränk weiderginn, deen eise Fachmann ass wat all déi Maren a Biotopen ass. Ech mengen, hien huet der hei an der Gemeng scho ganz vill gemaach an hie kann Iech dann nach e puer, an eis och, e puer Wuert soen iwwert wat genau elo d'Identifizéierung ass vun dëser Mar. Firwat ass genau dëse Mar hei a firwat ass e, wéi Der gesot hutt, wichteg, obwuel een der vläicht schonn esou vill hei ronderëm huet, firwat ass dësen dann awer trotzdem nach wichteg? Villmools Merci fir d'Nolauschteren an, Fränk, et ass un dir. Voilà, gudde Moien, Fränk Sowa vum SICONA. Ech sinn a sech vu Formatioun Biolog An hunn a sech dat grousst Gléck, dass ech effektiv op der enger Säit fréier Kartéieraarbechte konnt maachen, dat heescht mer a sech e Wësse konnt opbauen, wat brauchen d'Aarten, dass mer am Fong wëssen, wat ze schützen ass a wat se brauchen. An elo sinn ech am Fong an der Situatioun, dass ech ganz oft eben kann esou Projete wierklech reell ausschaffen. Dat heescht, mir sinn am Fong elo an der Situatioun, dass bei eis am Fong Biologen déi Aarbecht maachen, déi soss iergendwéi en Ingenieur gemaach huet, deen awer erëm net wousst, wat d'Aarte brauchen. Mir kënnen a sech ganz vill vun Besoin vun den Aarten ausgoen an dorops hin eben plangen. A wéi ech elo grad hei gesinn hunn, effektiv 23 Weieren zu Schëffleng, dovunner 9 da vum Sicona scho gemat, kéint een effektiv soen, 23, Schëffleng ass elo flächeméisseg keng vun den gréisste Gemengen an en Deel vun der Aue ass verbaut, dat sollt jo am Fong iergendwéi schonn net schlecht sinn. Wollt ech e bëssen effektiv erklären, firwat déi 23 dann effektiv elo nach net eben eben duer ginn. Dat ass op der enger Säit ebe geschëlt, 23 Stéck, hei hannendru sinn der elo 9 dann ofgebilt, fir déi dono eng Kéier wëlle kucke kommen, da erkennt der am Fong ganz schnell, dat ass dann een do uewen am Bësch, een op der enger Säit vun der Autobunn, een op der anerer Säit vun der Autobunn, een op der enger Säit vun der Siddlung, een op der anerer Säit vun der Siddlung. Dir erkennt am Fong, wann ech soen op der enger Säit, op der anerer Säit, et sinn ëmmer Grenzen do dertëschent. Dat ass eng Kéier d'Siddlungsgebitt, wou déi Déieren net duerchkommen. Et sinn enke Autobunne wou se net doduerch kommen. An dat heescht, mir hunn a sech an eiser zerschniddener Ëmwelt, wou mer a sech ebe sinn, hu mer a sech de Problem, dass mer a sech méi Weiere brauchen, wéi d'Natur virdrun alleng gebraucht eben hätt. Mir mussen a sech ëmmer fäerdeg bréngen, kleng Clusteren innerhalb vun deene klengen Inselcher, déi d'Zersiddlung, sief et d'Stroossen oder d'Stied eben maachen, mir mussen do fäerdeg bréngen, ëmmer erëm kleng Clusteren eben hinzesetzen. A vill Insele sinn eben vill Clusteren, déi mer a sech da mussen zerwéieren. An haut si mer effektiv an engem vun deene ganz grouse Clusteren da vun der Gemeng Schëffleng. Mir hunn op der enger Säit vun der Autobunn d'Uelzechtrenaturéierung an op dëser Säit eben, bon, och Uelzechtrenaturéierung, alles wat hei am Brill ass. An hei ass et awer elo esou, dass a sech d'Uelzecht relativ vill Schilf jo dann och ronderëm an den naassen Zonen. dann dann ebe wiisst. Mir hunn effektiv vun de Kollegen d'Hëllef vun Natur respektiv lokal Vulleschutzliga, déi hunn och ganz grouss Weieren op der aner Säit, déi een hei a sech vun hei aus ganz schlecht gesäit, wat awer och gutt ass, dat ass schéi roueg do. An dat sinn awer ganz aner Weieren wéi déi, déi mir elo op dëser Säit hei hunn. Firwat sinn dat aner Weieren? Dat ass a sech bewosst gemaat. Op der enger Säit hu mer lo dann d'Uelzecht, d'Aue, wou dann d'Waasser dann och heiansdo iwwergeet bei Héichwaasser. Dat schwappt dann iwwer an déi ganz grouss Weieren, déi op der anerer Säit sinn. Dat heescht, wa lo Fësch an der Uelzecht sinn, et sinn der erëm dran an der Uelzecht, dann schwappen déi mat riwwer an déi Weieren an dat ginn am Fong relativ fëschräich Weieren. Déi Fësch sinn am Fong gutt Nahrungsmëttel fir verschidde Vullenzorten, déi op deene quasi klenge Séien, déi et dann do sinn, gutt ebe kënne joen an op de Säiten direkt wiisst Schilf, wou dann och vill Vullenaarte kënnen dra bréien. Mee dat sinn dann ebe Gewässer, déi, wou ech elo gesot hunn, fëschräich sinn an op de Säite vill Schëlf wiisst. Wann een dann awer Aarten huet, déi a sech léiwer flaacht Waasser huet, wat ebe staark besonnt a waarm gëtt, wat zum Beispill d'Molchaarte sinn an d'Amphibiennaarte sinn, déi kënnen a sech näischt mat esou Gewässer ufänken. Wann dann och nach Fësch dra sinn, wéi et op der anerer Säit ass, Da ginn en plus hir Larven alleguerte gefriess. Dann ass et näischt mat der Reproduktioun, keng Kanner, keng Populatioun méi do, d'Aart ass also fort. Dat heescht, dat wat mer op dëser Säit souzesoe maache vum Wee, wat ech esou e bëssen als natierlech Linn esou e bëssen ze gesinn, wat och ongeféier d'Héichwaasserlinn ongeféier ass, op dëser Säit, wou d'Héichwaasser net esou oft hikënnt, do rentéiert et sech dann effektiv éischter Amphibiegewässer dann dann unzeleeën, déi op der anerer Säit a sech héichwaasserbedéngt mol guer net kéinten ebe richteg existéieren. Dat heescht, mir hunn a sech an der Aue e Zonage, dee vun der Baach aus ebe fortgeet mat Gewässer, déi méi laang am Joer Waasser hunn, wou a sech och Fësch da kënnen dra sinn, an da ganz um Rand déi ganz flaach kleng Wisesenken, wou wou Gléisen och hätte kënne sinn, ganz flaach Saachen, wou dann eben aner Spezialisten eben eben dra sinn. Dat heescht, jee nodeem wou ech dat maachen an der Aue, kréien ech e ganz anere Liewensraum, deementspriechend och aner Aarten eben dran. An da gesitt Der vläicht, wann Der eng Kéier wëllt erofkucken, mir hunn op där enger Säit elo hei deen, dee Weier, dee mer elo 2000, looss ech elo kee Blödsinn erzielen, 18, 19, 19 dann, dann, dann ugeluecht hunn. Dee gesitt Der, deen ass relativ vegetatiounsaarm elo. An wann Der dann op där anerer Säit kuckt, deen ass e puer Joer méi al, deen ass a sech voll mat Vegetatioun, an dësem Fall mat, mat Schilf. An obwuel mer am nämmlechte Buedem sinn, op der nämmlechte Zonage, wéi ech elo grad gesot hunn, zum Héichwaasser, Gesäit een am Fong schon op d'blousst Aen, et gesäit komplett anescht aus. Hei ass staark besonnt, hei kéinten am Fong Amphibien dra liewen an dofir halt, do kéint héchstens eng Mouk, Mouken déi e bësse méi kaalt Waasser unhuelen als Larven, déi kéinten dra liewen, mee dat ass éischter eben eppes fir Waasserhéngercher an an esou Aarten a Vullenaarten. Dat heescht, jee nodeem wéi mer Weier geréieren, gëtt et och e ganz anere Liewensraum, wat ëmmer erëm aner Aarte bedeit. A well et eben esou vill verschidden Aarte gëtt, brauche mer eben esou vill verschidde Weieren, deels op deem nämmlechte Site, mee anescht geréiert och. Dat heescht, och an der Gestioun muss mer spillen. Dat heescht, an de Gréisste muss mer spillen, an den Déifte muss mer spillen, iwwerschwemmt oder net vun enger Baach, an der Gestioun. Dat gëtt a sech e rise Mosaik. A wa mer dee Mosaik a sech wëllen ebe komplett zerwéieren, da brauche mer eng stabil Unzuel un Weiere, ganz einfach. Dat ass a sech dat, wat ech emol e bëssen zu där Verschiddenaartegkeet wëllt soen. An dann villäicht och nach ganz kuerz eben, de SICONA ass am Fong éischter esou dat Syndikat, Naturschutzsyndikat, wou mer a sech vun deene klenge Schrëtt, mir sinn am Fong elo net déi, déi direkt 10 Hektar Projet en bloc dann dann a sech meeschtens ausgehandelt kréien, mee mir fänken am Fong éischter do un, do wou Leit sinn, déi wëlle matzéien, do do maache mer scho Mesuren, hale vläicht dat Grousst och nach am Aen, dass mer eis dat net verbauen. An hei effektiv gesäit een eben och op dësem Site, dass mat klenge Schrëtt op eemol hei do grouss Saache kënne erauskommen. Hei ass et nämlech och elo esou, deen ee Weierchen do ass dann ebe virun etleche Joer ugeluet ginn, deen dote réischt virun e puer Joer. An dat geet ebe elo hannendrun weider. Elo hu mer a sech eben d'Gléck, 500 Meter méi erof war am Fong schonn 2002, 2003 och e Weier vun der Gemeng ugeluecht ginn. Deen läit do isoléiert an am Fong schlecht geréiert, well en eben isoléiert läit. A lo hate mer d'Gléck, dass mer am Fong opgrond vun engem Bauer, vun engem Proprietär, dee elo dotëschent läit, op deem seng Initiativ hier, eben elo och déi Terrainen dotëschent kënne mat an d'Gestioun huelen an och nach Mesuren drop maachen. Dat heescht, elo lues a lues aus deene klenge Pénkelcher, déi esou aus dem Näischt entstane sinn, kréie mer elo dorop nach eng Kéier eng Zon vun esou 300, 400 Meter, nach eng Kéier, wou mer a sech eben Naturschutz wierklech kënne maachen, wou dann och nach Weieren dobei kommen, wou mer deelweis nach Saachen entbusche ginn, d'Liewensraim opwäerte ginn, wou d'Leit da elo wierklech kënnen dann iwwer 700, 800 Meter, wa se iwwer dee Wee elo do ginn, eben schéi Saachen erliewen och kënnen an niewebäi natierlech och Naturschutz stattfënnt. Mee wéi gesot, dat ass einfach eppes, wat iwwer d'Zäit organesch gewuess ass. Occasiounen hu sech erginn. Muss een einfach just op engem klenge Punkt ufänken an da wiisst dat lues a lues zesummen. Also dat ass am Fong ganz schéin hei zu Schëffleng ze gesinn, wéi dat eben hei wiisst. Zu Schëffleng wiisst dat hei witzegerweis alles an engem Stréch eben effektiv zwëschent dem Duerf an der Autobunn. Hu mer am Fong esou e ganzt Band un u Projeten. Mee et ass awer schéi wéi dat Band sech da elo esou lues a lues mat Liewe fëllt. Voilà, dat war an sech e bësse wat ech nach wollt dozou soen. Jo, da bleift mir Merci ze soe fir déi zwou Interventiounen. Ech mengen, et ass ëmmer ganz flott, fir datt een och matkritt, wat sinn déi Fäinheete vun deene ganzen Dossieren. Mir schaffen drun, hunn ech gesot. Net méi spéit wéi de Mëtten hu mer nach eng Kéier héieren, datt versicht gëtt am Kader vun der Rekonversioun vun den Arcelor-Mittal-Frichen engersäits d'Uelzecht ze renaturéieren, mee anersäits och ze kucken, e Korridor ze schafen vum Lallengerbierg, Brucherbierg iwwert de Gaalgebierg dann erof hei an eist Naturschutzgebitt, an datt mer dann praktesch herno als Schëfflenger Gemeng esou matzen eng Uertschaft matzen an engem Bësch kënnen hunn. A mir selwer si och als Gemeng bestrieft, doduerch datt mer déi nei Unterführung do hunn, datt mer versichen e Korridor ze maache vun eisem Mäertesbierg quasi erof de Schmëttbësch erof, also och e gringe Korridor versichen ze kreéieren, deen engersäits gutt ass fir datt mer Insekten do kënnen hikréien, datt mer Vullen dohi kënne kréien, mee datt och d'frësch Loft e gewëssen, e gewëssen, eng gewëssen, jo, datt déi ebe present ass. Da si mer och drun umgaang ze schaffen, wann Der gesot hutt, et geet net duer mat eise Biotope fir deene Leit, déi einfach déi schwaarz Steng do virun hir Dier leeën an da mengen, dat wär da gutt, dat och nach heiansdo mat Pestizide vläicht behandelen, fir dass näischt kënnt, fir ze soen, dat ass net dat, wat mer wëllen, kuckt, dass Der eppes Naturnoes maacht. Bon, et si keng Biotopen, keng Dëmpelen, déi do entstinn, mee et sollen awer och do kleng Biotopen, déi méi héich qualifizéiert sinn, wéi e Biotop, deen nëmmen aus Steng besteet. An dat ass ganz komplizéiert. Also mir sinn do amgaangen, drun ze schaffen. An da wëll ech och drun erënneren, dass mer mat de Kollegen och vum SICONA hei e Kraidergoart hei opgestallt hunn, och fir d'Bewosstsäin fir d'Kraider héich ze halen. An do ginn et elo nei Broschüren, déi erauskomm sinn, souwuel op Däitsch wéi op Franséisch, kann ech nëmme recommandéieren. An dann, ween sech nach interesséiert, d'SICONA huet eis och e klenge Pressecommuniqué zesummegestallt, wou déi Saachen, déi besonnesch vum Här Suva gesot gi sinn, nach eng Kéier rappeléiert ginn, firwat a wat fir eng Detailer hannert deene Kreatiounen a Restauratioune vu Mare sinn. Voilà, da ass villes gesot. Ech soen och Merci all deenen, déi hei fir d'Organisatioun responsabel waren, de Leit aus dem Service d'urbanisme et de développement durable, wou mer eis och nei opgestallt hunn, nach méi an dësem Beräich kënnen aktiv ze si mat enger neier Mataarbechterin. An elo loosse ech iech awer mol de Patt gutt schmaachen, dann huet de Buergermeeschter genuch geschwat. Villmools Merci fir d'Nolauschteren.